Норуот бэйэтин баҕатын биллэрэр төрүт докумуона нацияҕа бүтүннүүтүгэр сөбүлэһиини, сүрүн сыаннаһынан киһи, кини бырааптара уонна көҥүллэрэ буоларын мэктиэлиир сокуону бүттүүн куоластаан ылыммыппытын дьон-сэргэ утарбатаҕа диэн Таатта нэһилиэгин олохтооҕо Маргарита Попова санаатын үллэстэр. Дьон оччолорго били аан бастаан муммут тэмик курдук буолан баран референдум буолбутугар бу көмүскэллээх буолар буоллубут диэн ол сокуон ылыллан дьон оттон үөрэ-көтө өйөөбүтүм санаабар. Төрүт сокуон күүһэ-кыаҕа сөҕүмэр, кини ис хоһооно бүтүннүү киһи туһугар анаммыт буолан, бу докумуон балаһыанньаларын уһун сыллар усталарыгар олоххо көдьүүстээхтик киллэрии мэктиэлэнэр. Биһиги депутаттар үлэлээн олорор, биһиги сокуоннарбыт үксүн конституциянан буолар, биһиги дьоннору дьоннор бырааптарын көмүскүүр, араҥаччылыыр, дьоннор үҥсүүлэрин, дьоннор көрдөһүүлэрин барытын биһиги бу конституция через көрөммүт, онно иһиэттэрэммит биһиги бу сокуоннары көрдөөммүт буолабыт. Сүрүн сокуоннар төрөөбүт дойдубут модун күүстээх, бэйэтин олохтоох норуоттарын интэриэстэрин көмүскүүр, дьон-сэргэ төрүүр-ууһуур, үөрэнэр, үлэлиир, чөл туруктаах буолар быраабын араҥаччылыыр үтүө дьайыылаахтар. Хас биирдиибит бэйэтин дойдутунан киэн тутта, оннуттан патриотическай тыҥҥа иитиллиэхтээх. Ахсынньы 12 күнүгэр улуус бары оскуолаларыгар сырдатар иһитиннэрэр тэрээһиннэр көхтөөхтүк ыытыллаллар. Алампа аатынан Ытык Күөл маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата Кэнчээри ыччат гражданин быһыытынан иитиллэн тахсарыгар былааннаах үлэни ыытар. Биһи бу кулуупка киһи быраабын, экологияны, экономиканы уонна араас политический дьыалалары ырытабыт уонна үөрэтэбит. Биһиги сылын аайы Екатеринбург куоракка стажировкаланабыт ЮНЕСКО клубунан. Онно биһи бэйэбит базалаахпыт. Онно биһи үөрэнэбит публикаттан куттаммат буоларга, дьоннору кытта маннык контактаһарга, түргэнник саҥарарга уонна четкайдык саҥарарга. 25 сыл устата Төрүт сокуон Российскай Федерация судаарыстыбаннаһын, федерация бары норуоттарын ахсааннарыттан тутулуга суох көҥүллүк сайдыыга дьулуһалларын араҥаччылаан, дойду национальнай интэриэһин сомоҕолоон, судаарыстыба чөл уонна кэскиллээх буолуутун хааччыйар соруктаах үлэлээн кэллэ. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.